Bueno, es seguro compartirlo porque pues habitualmente la gente calienta sus alimentos antes de comerlos, ¿no? Entonces, antes de que le metamos la cuchara, pues ya calentamos nuestros alimentos. De todas formas, sí es bastante bueno el que antes de usar el microondas, pues le demos una limpiadita, sobre todo donde están las teclitas que vamos a apachurrar para encender el microondas y ya hacerlo pues con más confianza, ¿verdad? O como signo de amabilidad y cortesía, pues que la persona que nos antecedió pues nos deje limpio el microondas.